Ki bizin? Ki bizin gagne? Ki bizin prev? Ki bizin? E seki mo pou dir ou, mo asim responsabilite. Seki pou dir ou, pena personn, si ena pou pran sanksion, pran sanksion kont mwa. Si ena pou pran ninport ki kiksoz, pran kont mwa, napa akous personn. Se pou sa ki mo sign le dokiman ki travay par boukou dimoun personelman, parski mo kone ki mo dir. Les mo inikman pou met li an perspektiv. Enn avoka, so mision, se vizavi laverite, vizavi lakour e vizavi Bondie, e sel pos ki pret serman. Sel pos ki pret serman an piblik. Pou, napa pret serman pou met kravat, napa pret serman pou met rob. Sel pos ki pret serman, pos pitay par deryer, pret serman an piblik pou dir san frayer, avek kouraz, san per, san ki atann promes, san ki atann okenn rekonpans, dir seki bizin dir, kan bizin dir li, e nou pou fer seki bizin fer, sorti. Vwala le rapor. Wrongful conviction. Ki dezord koumanse? Dezord koumanse parski lematin, tou dimoun finn bliye. 23 me lematin, le zournal Weekend sorti le 23 me gramatin, ki match kriket pou tanto. Inn al aste zwer, inn zwenn lot zwer pou match kriket. Kree kondision, kree kondision avek match Sunrise, seki nou apel Sunrise Cards. Kree kondision avek kestion ki ena, bann repons parlimanter pa tous kot bizin touse. Kree kondision par miltip reynion. Kree kondision lot kote par enn lartik ki vre. Se zournal pe dir nou lartik paret, me tanto, pou ena seki pou ena, mo explik ou seri insidan ki ena. Enn dimoun ki apel Azad Topsy. Azad Topsy, les mo dir ou, trouv li dan liv la, li koz enn koze zordi, li koz enn deziem koze dime ki li dir seki mo ti dir yer napa vre, seki mo dir zordi ki vre, pou vinn dir merkredi seki mo ti dir lindi napa vre, mardi napa vre, merkredi ki vre, lindi, mardi mo ti inpe bliye, pou dir zedi seki mo ti dir lindi, mardi, merkredi napa vre, seki mo dir zedi ki vre, pou vinn dir vandredi seki mo ti dir lindi, mardi, merkredi napa vre, zedi ki vre, pou vinn dir samdi, napa, tousala mo ti per, mo ti per, partener, mo per, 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 aster la mo pou dir laverite. Li al dan lanket preliminer, li koze, li dir kouma li lapolis inn fors li, kouma lapolis inn fors li pou inplik bann Chamoni, kouma lapolis inn fors li pou inplik Figo, kouma lapolis inn fors li pou inplik Kakiramat, pou vinn dir apre ki tousala manti. Li rant dan lanket mintnan, lanket sekestrasion, pou li dir lot zistwar. Me pa zis sa, pa zis ek lakour. Avek so avoka Shakeel Mohamed, li finn gagn bate. Li sorti ar Shakeel Mohamed, enn zedi tanto. Li ale, li al devan Vincent Abel, ex zournalis Experience. Pa mwa, pa devan prezans, pa devan prezans Shakeel Mohamed, li al dir ki li gagn bate ar lapolis, li ete mor, mo'nn gagn bate. Vandredi matin, li vinn dan mo biro. Li dir mwa li gagn bate. Mo dir si li gagn bate, al ekrir, revini. Erezman, mo dir al ekrir, revini. Vandredi, lindi, li revini, li ekrir. Li donn enn papie. Li donn enn bouke papie mintnan. Lavre Apadou ki li dir li gagn bate. Pou apre li dir dan sekestrasion, seki li ti dir mwa, manti. Seki li ti dir Shakeel, manti. Seki li ti dir zournalis, manti. Seki li pe dir zordi, sa ki vre, me ar mwa la, li anbet nou sa. Napa vre, parski ti per, ti ena Ghislain. Ti per, ti ena dimoun ki la. To per to al manze, to per to al bwar, to per to al sinema, to per to al zwenn to 35, e to retourne, to ale, to pran bis, to retourn dan lakaz, to fer dimoun, to per, me kalite kapon, to kapon, twa. Kalite kapon, li kapon. Li koz manti set fwa. Mo pe dir set fwa li koz manti sou serman. Li fer menas kont avoka DPP. Li fer menas kont avoka DPP. Li dir avoka DPP, li dir li pou menas li, pou met, parski met menot ar li. Kan li pe dir li gagn bate. Li fer kont Mister Boolell, aktiel DPP. Sa dimoun ki koz manti lor tou dimoun la, sa dimoun la pou krwar li. Lor sa dimoun la ki pou krwar li.